L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Frères et sœurs et amis de partout, bon matin, bonjour, que la paix et la grâce toute suffisante du Seigneur notre Dieu soit avec votre esprit. Mais dans la nuit solennelle, un désir s'éveille en moi. Ces troisième et quatrième vers de notre poésie condensent une atmosphère de mystère et d'introspection. Il suggère un moment de transition où la quiétude apparente de la nuit sert de catalyseur à l'émergence d'un sentiment profond et jusqu'alors latent. L'analyse de chaque terme et de leur agencement révèle la richesse sémantique et la puissance évocatrice de cette brève strophe. Mais traduit une rupture et un contraste. Le vers s'ouvre sur la conjonction de coordination mais. Ce simple mot marque une rupture, une opposition par rapport à ce qui précède. Il suggère que l'état initial, implicite, est celui d'une absence de désir, d'une forme de torpeur ou de contentement. Le mais introduit un élément nouveau, perturbateur, qui vient bouleverser cet équilibre. Il crée une tension, une attente quant à la nature de ce qui va suivre. L'effet est immédiat. Les lecteurs sont invités à s'interroger sur ce qui a précédé, sur ce qui a pu conduire à cet état d'absence de désir et aussi sur la force de ce qui va émerger. Prions le Seigneur. Sous les étoiles, dans le silence éternel, ô Dieu, je cherche la lumière, un doux
et moi. Les murmures du vent portent des pensées, mais vers des horizons que je n'ai jamais vus. Chaque étoile scintillante, une promesse tracée. Dans l'immensité, je me sens revêtu. Ô Dieu, Seigneur éternel, guide-moi, douce étoile dans cette obscurité, vers des rêves enfouis, des espoirs oubliés. Que ma voix s'élève comme un chant de liberté dans la nuit. Oui, Seigneur, puissé-je trouver le courage d'aimer le non-aimable sous l'égide de ton esprit. Merci, Seigneur Jésus. Amen. Sentinelle vigilante, quand l'été long de la nuit, dis à l'âme somnolente que déjà le matin luit. La nuit passe, le matin du grand jour luit. Sentinelle, sois au poste jour.
Sentinelle vigilante, quand l'été long de la nuit, dis à l'âme somnolente que déjà le matin luit. La nuit passe, le matin du grand jour luit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Les gardes sur la muraille, nous l'ont dit entendez-vous. Au loin gronde la bataille, toutes sont autour de nous. La nuit passe, le matin du grand jour luit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Point de peur au cœur relâche, racheté de l'Éternel. Travaillez à votre tâche, car Jésus revient du ciel. La nuit passe, le matin du grand jour luit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Dans la nuit solennelle, l'atmosphère est le cadre. L'expression dans la nuit solennelle impose un cadre précis et chargé de symbolisme. La nuit est un motif littéraire récurrent, associé à l'inconscient, au mystère, à l'introspection, voire à la mort. Elle est le moment où les certitudes s'estompent, où l'imagination prend le dessus, où les frontières entre le réel et l'irréel s'amenuisent. L'adjectif solennel vient, pour sa part, qualifier cette nuit, lui conférant une dimension particulière. La solennité évoque le sacré, le grave, l'important. Elle suggère que ce qui va se passer n'est pas anodin, qu'il s'agit d'un moment crucial, d'une prise de conscience significative. La nuit n'est pas simplement un moment de repos ou d'obscurité. Elle est investie d'une aura de respect et de gravité. La combinaison de la nuit et de la solennité crée une atmosphère propice à l'émergence de sentiments profonds et authentiques. Elle isole le sujet, le plonge dans un état de réceptivité accrue. L'utilisation de l'adjectif solennel peut également suggérer une forme de ritualisation, comme si le désir qui va naître était attendu, préparé par le silence et l'obscurité. La nuit devient alors le théâtre d'une révélation intérieure. Voilà ce que nous pouvons comprendre de la nuit évoquée ici dans ce vers. Étranger sur la terre, je marche avec mon œuvre vers la
désir s'éveille en moi. L'émergence du sentiment. Le second vers décrit l'événement central. Un désir s'éveille en moi. Le mot désir est au cœur de cette strophe. Il représente une aspiration, un manque, une force motrice qui pousse l'individu vers un but, un objet, une personne. Le désir peut être de nature diverse. Amour, pouvoir, connaissance, vengeance. Sa nature exacte reste ici indéterminée, ce qui laisse au lecteur la liberté de l'interpréter selon sa propre sensibilité. Quant au verbe s'éveille, il est particulièrement significatif. Il suggère que le désir n'est pas créé de toutes pièces, mais qu'il était déjà présent, latent, enfoui au plus profond de l'être. La nuit solennelle agit comme un révélateur, un catalyseur qui permet à ce désir de prendre conscience de lui-même et de se manifester. L'éveil implique un passage de l'inconscience à la conscience, de l'obscurité à la lumière. L'expression « en moi », elle, souligne le caractère intime et personnel de cette expérience. Le désir n'est pas extérieur. Il naît au profond de l'être. Il est une part intégrante de l'identité du sujet. Cette intériorité renforce l'idée d'une révélation personnelle, d'une prise de conscience profonde et transformative. Voilà, bien-aimés, comment comprendre ce vers qui parle de désir qui s'éveille en moi, comme ce désir s'éveille en chacun et chacune de nous. C'est là qu'au chant des anges, pendant l'éternité, j'unirai mes louanges pour donner gloire à sa fidélité. J'unirai mes louanges,
Les interprétations possibles. L'interprétation de ces vers dépend en grande partie du contexte du poème dont ils sont extraits. Cependant, on peut envisager plusieurs pistes de lecture. Premièrement, une crise existentielle. La nuit solennelle pourrait symboliser une période de doute et de remise en question. Le désir qui s'éveille serait alors une aspiration à donner un sens à sa vie, à trouver un nouveau chemin. Une révélation amoureuse, bien sûr, pourquoi pas. La nuit pourrait être le moment où un sentiment amoureux, jusqu'alors inconscient, se révèle au sujet. Le désir serait alors une aspiration à la rencontre, à la fusion avec l'être aimé, en l'occurrence en Jésus-Christ, le Sauveur du monde. Une vocation artistique, la nuit pourrait représenter l'inspiration, le moment où l'artiste est saisi par une idée, une vision. Le désir serait alors une aspiration à créer, à exprimer sa sensibilité. Enfin, une quête spirituelle. La nuit pourrait symboliser l'obscurité de l'ignorance, le manque de foi. Le désir serait alors une aspiration à la vérité, à la transcendance, à la communion avec le divin. Somme toute, nous concluons en disant que les vers « Mais dans la nuit solennelle, un désir s'éveille en moi » font partie d'une grande richesse poétique. Ils évoquent un moment de transition, de révélation intérieure, où un sentiment profond et latent prend conscience de lui-même. L'atmosphère de mystère et de gravité, combinée à l'intériorité de l'expérience, confère à cette strophe une puissance évocatrice qui invite le lecteur, la lectrice, à une introspection personnelle. La simplicité apparente des mots contraste avec la profondeur des émotions qu'il suggère, faisant de ces vers un exemple parfait de la force de la poésie à exprimer l'ineffable. Voilà pour ces deux vers bien-aimés du Seigneur. Restez bénis à travers ces vers. Oh, quel beau jour devant ta porte, sous des roches et au forêt grand, en célébrant ta gloire et ta grâce, de leurs chants les dieux retentiront, nombreux comme le sable des plages, nombreux comme le sable des plages. Je la vois, cette armée d'embrasse, serrant reflet dans l'éclat des cieux, ressayant sa valeur ineffable sur le seuil du séjour merveilleux, nombreux comme le sable des plages, nombreux comme le sable des plages.
Seigneur éternel, ô toi qui déploies les voiles de la nuit comme un manteau sacré, et dont le silence est un temple où murmure l'attente, je me tiens cœur ouvert sur le seuil de l'invisible, là où la flamme secrète de mon âme s'éveille. Cette nuit solennelle, plus profonde que l'encre des cieux, est le creuset où naît un désir plus vif que l'aurore, un désir radieux, pur comme la première lumière, qui danse en moi tel un feu follet, messager de l'espérance. Je te demande, ô source de toute clarté, lumière du monde, d'exaucer cette étincelle qui grandit dans mes ténèbres, qu'elle devienne brasier, qu'elle embrase mes pas, et fasse de ma vie un chant offert à ta splendeur. Que cette nuit ne soit plus qu'un berceau, mais l'heure où mon âme libérée s'envole vers toi. Merci, Seigneur. Merci, mon Dieu, mon roi. Merci pour ton intervention et tes faveurs non méritées. Merci pour tes multiples bienfaits, aussi bien envers moi qu'envers ceux et celles de ma communauté, de toute la communauté, de toutes les gens qui sont autour de moi. Merci Seigneur. Béni soit ton nom. En Jésus-Christ, ton Fils unique, comme bien-aimé, je te prie. Amen. Amen.